Hello, good morning. Bekkune hejan ago, aja gorong bekkune gom ago. Oneke more comment gorode hi, mane jagani battun bole hidikke. To, mui ikko bhat hangor. Bolte gele mui binne sochorachor bhat no ruje, bhat hade bodoi prai 10ta sidikke baja pore ai, binne mui totally bhat no ruje. To, mui tarare Japani battun degang. Mane, Japano battun olode atalo. Mane, bini bado dokke to ada noi, tobe ekke tel tel. Accha, mui back camera loi degang de. Bolte gele, ekka atalo doronor ikke de ai, tel tel de. Tel tel ekkere mane no oleyo sodo bakke dok olode. Je soda o nai. Je he parong gom lage. Inikke ekkere mane tel tel ai de puro. Mane no hebode manuccho hebo para. Mane atalo oleyo, mane sikke bini bado dokke ada noi ni. Ar mui hangotte olode batsuri. Batsuri ton, ar olode iban olode iya, alu loi ije. Bor bor ije di hotta gocchonge ikko ije. Ne bor bor dile hidikke. Bado loge gara jeyon ette ekko no dem. Mane ikko ije di hotta. Bej dangor henette. Te alu dinei di rannong. Ar olode iyan olode batsuri, dhone pata dinei gabi gocchong. Mane idu je baj bagano batsuri ai. Mor olode bhat hade binne minimum 9ta 10ta lage. Haron mui binne mottun bhat ekka o no ruje. Mane bhat hade bel udo pore homme ai. Bel no udile bhat no ruje. Mo dokke honna honna sikke ago. Comment guri jano. Aro ekkan hoda. Idu olode mangsottun sobji dam. Mane, homme, mane idu ekka mangso no ruje. Iye, mangsottun ba sobji etoi dam, mane bara sobji purone magede hebar. Mane mas, mangso ekkao no ruje, sotti. Amai. Ei sikke de ai. Ar mottun purone matte olode ei muhutte, mane, hattol, huji huji hattol, guri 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 hudine, gabi dinedi sidolloi, mane, eto tai sot obo, mane, mui prosur hang sikke guri, tobe hattolun judi hoja doronne oi, mui ar sot no pang, sara thagote ja ham. Ar purone matte bigun gabi. Mane, iduyo he pai, nije ragele. Tobe Japanot je bigunun pai, sigun sot no pang mui. Ar nije judi idu saj guri, nije judi idu lage pare de oi bekkani, mane sabarang, mane ami ja ja hei ai, mane oi laga pore de ai ai sekke. Tobe iyano thik, judiyo ba tatka tatka hei no peleyo, mane, no pai para jinis nei ai. Ja hai, mane jemon hattoloi hei pai. Season no teleyo, mane se jinissani bekkani hei pai ai. Hintu olode fridge-ot packing gora sikke nai. Jemon hattoloi hei pai, judiyo ba idu hattol utponno no oleyo. Mane tara je onno dejottun anon, siyen hi packing guri guri hei pai. Hintu ami jidikki dejot tatka hei, sikke hei no pai de, jemon ar mui bhat hade olode jare hoi ek pot ek pot guri hange, mane prothom hoite suru goronge sidol di ton hoite, tar pore last-e judi sotte don thai. Te ekkan hei purele ekkan, ekkan hei purele ekkan thik guri doronge. Tata, bekkune gom thakko.